Daytoy ti pangrugyan tinaimbag adamag maipapan ken Kristo nga anak ti Dios. Nagparang ni Juan ijay letang kas na ilanad iti libro ni propeta Isayas. Sakbay amapan ka kuna ti Dios, adtoy ti ibaon ko ang mangisagana iti dalan mo. Ijay letang adda mangipukpok kaw, isagana yo ti dalan ti Apo. Pasayaaten yo ti pagnaan na. Nang bunbunyag ken nangas kasaba ni Juan, impakaamuna kadagiti tattao nga agbabawi da kadagiti basbasol da. Adu tinapan nagdengeg ken kuana, naggapuda iti entero a probinsya ti Judea ken ti syudad ti Jerusalem. Nagbabawi da asilalatak kadagiti basol da ket binunyagan ida ni Juan ijay karayan Jordan. Naaramid iti dotdot ti kamelyo ti kawes ni Juan, lalat ti barikas na, dodon kendero ti pinagbibiyag na. Sumarsaruno kanyak ti maysa nga addaan ti dakdakkel apan nakabalin ngem siyak, impakaammo na pay. Diak pay maikari nga agrukob amang warwar iti kordon ti sapatos na. Bunyagan kayo iti danom, ngem bunyagan na kayto iti Espiritu Santo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Tayo. Good morning. Idi malam nagbaykak, nagbisikleta ak nga napan ijay ili ada pang kuinnala. Ke idi agaw awidak agbabaykak bunbuntogak ta idtoyak laeng imbahada yiigid. Idi makadano nak dita ayanti dagiti aglaklako ti Sansanja. Di umuna nga pwesto, umuna wenno maikadwa, adda di amuna speaker wenno radyo. Ke di pa nagdalyasat ko, mangmangeg ko, kasla pamilyar a boses daytoy kunak. Ngayon di maasigak pamilyar nga talaga ata sermon ko mo di yapan na i-play ijay mo no YouTube tinangalaan na wano nagpigsa mo di pa nang i-play na ijay sigurado nga mangmangag dagi kaabay na dahi tanga ko ka apay kasla amamok ko na amamok nga talaga ta boses ko mo sermon ko mo dayjay wen nagbalin pay ka nga popular data nga ser mo makauma pay ka ti agdengdengegan no daduma kajak pay kayat ti bagadan. Dapay day doktora nga gayam ko taga sinait timawag bigbigat kas apay ya doktora nya man ti Marites mon kunak apay kastaka kasikat apay anak magpaspasikat kunak day nurse ko nga maysa kunana napan di San Fernando naglugan ti bus public bus ke ije kanu uneg ti bus adda maysa di asideg na agbuybuya kanu ti ije cellphone na dengdenggen na kano kasla amok day nga boses kunana kano day nurse inlibas na asinirep ay ni maapurupong agserser kajak ammo ako na mat won adu dagiti agdengdeng agala ko ma jay BGMP jay kandon jay mo no naka live datata so day makimismisa da ditoy nanipod din ang rugitay nga agkaskastoy daytoy 8 o'clock makimismisa da jay mo no ada datata nga madama ijay Kandon Mall agmalmalem kanu dijay adda dagitay kabsat tayo dati abroad uri agtrabaho da naka earphone da wenno i-play da dagiti kanu along the way mapandag trabaho i-play da ijay lugan da ijay radyo ti lugan da dagitay sermon tayo ke kung kunak ka dapat di maysa nga doktora ko nana apo no daduma dengdenggek may maysa ibagadan to nga bagtitak apaya agkat katawa kanya gamin ti katawaan di kala agbain adu dagitay mga presyar adu latamo dagitay kontrabida kita nyo di comment da nya ada comment di jay amom latan ano sino da dagitay kumun kontra kakunak adamo dagitay followers nga apanda apa-apaan dagitay maditi comment na kakunak haan nyo nga nay ikait haan nyo nga apaan ida no iso panursuro da no iso ti panakaawat da bayan nyo latta ida haan nyo nga apaan ida kunak tiga na sayaat no agaramid ka tinaimbag
Ta maluka ay masukatan tinagyan ta pusom itinasayaat. Ta apay ano daduma ka umpay basol ko jak pay nakikita ida ka apay nga kaslaak la nagdakesen ngagsersermon kanyada. Ngamin no iso nagyan di puso no inggit at galit kunana automatic kasjay ti rumwar uray no sa dinno ti papanam ngam no agaramid ka tinasaya at agbalbaliw dayta kedi jay may sanga manungak nga padi kunana nga rod katimawag apay naglaing kanding manong hamang nga siyak at inalaing kas anot pa nagsagsaganam kunana dayjay gaminti ko ay dayjay gaminti very nakakonkon anya ganan nakadildelikado di pa nagsagana jak amo no nabukawan manong jak mo agsagsagana wen dayjay tatangamin Domingo dagitoy for Sundays of Advent sagana inulit-ulit na agsagana kayo prepare the way of the Lord kunana be alert panagsagsaganana kakunak mat no day mangmang tedak iti homily wenno day retreat wenno recollection amuyo ti kabubuteng ko dadto yan ti sekreto na amuyo ti kabubuteng ko no mayak agta der diti sangoyo wenno mang tedak ti retreat wenno recollection no haanak nakasagana inyatihan nga nakasagana no sa anak anag kararag no kurang di kararag ko manipod ijay kumbento aging gadtuyan agkarkarkar akon aging ganang agkankanta kayon di panunot kon agkarkara nukurang di kararag ammukon iso nga awan ti makunak kunak anya dati panagsaganam awan makunak anya laeng ti sagsagana kararag at dapay dati daduma nga kasla day gayem ko mo lang nga pastor agbuybuya mo baka dumdum ngagmantatan kunana partner apay hangka nga awan basbas haem kunana awan met ada outline mo awan ay DJ utek wen kemayat met kunana ke kunak makin DJ pastor ko agsaksakar ka niya kunak agsaksakar ka sermon mo niya kunak ko hamet basit la ngam tatad da basaet kada kayo ta nariga met ngam di pa nagsagana kakabsat very ko ngamin kanyak daytay honestly ti pakarigatak ti pagdanagak no ya nagkararag at dapay daytay isaganam ti uray langa mentally, emotionally, spiritually no daduma, di isaganam hanga iso urumwar. Tapaya o tila kararag ko anya ti kayat mong ibaga kadakwada na uneg a kararag para kanyak ti sagana. Iso nga ti panagsagana no kunada kararag. Matatta madamapi ay dandani piyesta. Nagnobnobena tayo, nagado nga papadi nga may agsusublat nga mang misa. Apaya, agkarkararag, agnobnobena kararag. Tapno na bungbunga, tapno mari na day tapyasta. Dagiti sponsor di kalman, Allah, kumari busuda, palpaliiwag, jak lagun une, agperpermaak. Allah, dagiti mapandatsindaan, dagitanto minuda, dagitanto kwan. Allah, dagito yung kumanirkir da, no, nya dagita kirkirkiran dan nga, agdalus da, mapunasan dan sa amin nga bulong tiswa. Nagsagana dala ang ti piyesta salsalud-sudag di panunot ko nagluhalo da nga ta dahil gaminti ko kritikal uray anya aramidam ti agmalem nagluhalo ka isugurod nga mangantayo ka agluhalo tayo haan oh di kay sa aglulwalo ang mangan agluhalo ka ano mangan ka tadi ka maaltotan haan nalakapay ay no maudi asubo mo intero abiyag mo luwalo kararag iso nga ti panagsagsagana kararag para kanyak uray inya ti aramidem tatata advent kuna tayo anya ti kapinsa this is the best time for us to pray kapintasan nga panawon ti panag kararag tapno nalawa di isa sangbay na kano daddo magamin di jamat kapapatgan, isumat ti malipatan. No kurang ti kararag mo, nagrigat ti balay, itibiyag mo, nagrigat ti, inya na ganan. Nadagsen, namuyo din nadagsen, kas lagdadagsen na irot. Isugarod nga kararag. Nga ti kunana ditoy. Nga damo na research ko, tadi yung ko ng awan basbasaot, datanay, What happens when we pray? Nagpop up laeng ijay kwa dito, internet.
Kay sinurat dito iti agnagan, I don't know kasano, sigurado mo nga research mo dito mga iya bukod na amin. Diyak nga bukod, nga siya, ngam ko na napintas nga pagpampanunutan. What happens when we pray? Tinakanagan dito'y Alvin van der Grand, kunana. When we pray, kunana, we enjoy God. When we pray, we enjoy God. Iji puso nga umay agkararag. Do you really enjoy to meet God? Uray tata? Adda ka DJ joy mo, adda ka DJ ragsak mo, nga makisinarak. Wano, adda laeng may nga faktor nga imay ka na oblige ka laeng. Nga imay nagkararag. What is the best time for us to pray? Siya the best nga talaga kanyak nga panagkararag ka DJ, 3 o'clock in the morning. Nakariingak man tatayon, 2:45, panag-agkararag. Dayaw nakariing kayo ti parbangonan, close your eyes, talk to God, enjoy your moment with God. Kayso di jati bagana, we enjoy God. Salud-salud-sudin na kada tayo. Nagkarkararag tayo, agap apura, tamalpasan, wano panong palbilin laang di isusuknal mo. Wano na nanamom ka di, tikaadda ni Apo Diyos, tikaaddam kin ni Apo Diyos, no, agkarkararag ka. So nga roti kong kunak, sakbay ti misa, kunak kadagitoy nga magidadaulo, ag Santo Rosario kayo, aglualo kayo. Imbes nga tila matutut yo, aglualo kayo na. Rugyan yun nga nanamon ti kaadda ni Apo Diyos, babaan kini Apo Santa Maria ti Santo na Santon ay misa. Nadagsan Santo Rosario nga barangay. Sakbay misa, gapot na mapandi orasan, pinutid dan, tadakan ni Apo Padre. Ituloy yaw. Enjoyan nyo nga rod. Haan nga rin inapapura, maikadwa. We win over sin, kung na daytoy niya. Abakan tayo, malampasan tayo ti basol. Yes, nakapsot tayo amin, awan ti perfect. Magkaraitibkul tayo. Ngam narigrigat tayo, nga mailawan nga agbasol. No, pudpud no naunag deyay. Kararag tayo. Isungarod nga kunada nga, apaya nga nagka. Nyati may sa ti kadagitay spiritual dagitay warrior kunada, kurang jay kararag mo. Apay nga haan nga, apay nga naitublak ka, kurang jay kararag. Number 3. What happens when we pray? God gives us good gifts kunana. Anya nga gift, dahil mga tamo na bungon nga, wano naka-plastic bag nga regalo, mamut iti Christmas di pampanunutan yon. God gives us good gifts. Anya dagijay gift, the gift of wisdom, the gift of understanding, the gift of love, courage, fortitude, the gift of humility. Dagijay itid na kanyam. Tadagitay laeng managkararag ti tao nga makapagpakumbaba, dagitay managkararag laeng nga tao ti makaawat, uray may narigat di sitwasyon, uray no adda na uneg panubok, daytay agkarkararag a tao ti makaawat. No kurang narigat. Yung wisdom, isunan to umangsong bat amin kunana, isugarod nga no, di tao ka hangag susurot ti uteg na, siguro kurang ti kararag, siguro lamang di or natural kanyanan. Number 4, pasensya kayong ta 360 to dato, ibasa tayo, malumton. Number 4, anya ti kunana, when we pray for others, isungar di ko na nga, we pray, agkikin nararag kayo kunana niya. Na ikararagan tayo ti dadduma when we pray for others kunana daytoy. God releases His grace and power into their lives. Itid na ti bilag ken grasya, ijay biagda, isugarod nga, adda intensyon tayo, da kayo kuma. Kararagan da kami man apo, di ka pakararag mo to'y, kararagan tay amin, kararagan da giti amin nga dumdumngag ka da tayo, basit la at namitim, haan nga ta nga agbaliw.
Isugarod nga ikararagam. Sang ka ibagak kadagitay umay kanyak. Apaw ni kasta, da problema may apaya. Nadda umay agipulong kanyak. Awan ti ibagak nga sabali, inya ti ibagak ikararagam. Haan mong apan ibutaktak tapag kapsutan nat sabali, haan ang makatulong. Ti kapintasan nga aramidem kanya na, no nagkamali ni kabsat mo, uray sinno man. Apay masapul ngayon ka ibutaktak. Ikararagam. Nang runalaka no membro ti pamilya mo na. Nagkamalita anak mo, nagkamalita tatang mo, nagkamalita kabsat mo, apay nga ibutaktak mo. Anya ti umuna nga aramidem, ikararagam. Isugurod nga agkikin nararag kayo kuna ni Apo Jesus. Number 5. When we pray, God enables us to do great things. Nya? One, itid na palubusan na tayo. One, no isagot na kada tayo nga agaramid iti napintas na sasaya at nga banbanag. No agkarkararag tayo. No agkurang ti kararag tayo, narigat ti panagbiag tayo. Ang dati manan. Number 6. When we pray, what happens when we pray? Society becomes more livable. Kunana day dyan niya. Isugarod nga, datayo nga Pilipino, datayo nga Ilocano, at da natural nga kwa tayo. Panagkakaaruba. No, adda natay, adda agsakit, datayo no, adda natay, intay pa ila tumulong, agkakaaruba tayo nga rod. No, adda agsakit, intay pa ila, idayan mi ka, bagbagkatin mi pa ilaang, hanga kas lakad na kayo tiili nga, ambulance, kunayo adagosan, da kami bagkatin mi pa ila, adda natural nga panagkakaaruba. Bumuludak man ti sagad yo, mabalin pa ilaang panagkakaaruba day jay. Ngam di jay sisa akon kuna tayo, natural garod di panagkakaaruba tayon. Ngam di sisa akong kuna tayo, ikan tayo tina espirituan a factor na di jay, natural nga panag kakaaruba. Nayunan tayo, pagbalinan tayo, nga agkakaaruba, pagkararagan, agkakaaruba nga panagdidinanggay, agkakaaruba nga addan panagiinay at babaan ti bunga ti kararag, iso ti simbaan sa nga karubaan, ta natural mga agaammo tayo. Natural mga agtitinulong tayo. At dalat tamo talaga ti kaarubang nga mauawatan. I can't imagine myself nga awan ti kaarubak. Awan mo mga kaarubam. Damang kasjay. Data ito'y probinsya nga mabalin ko maday dyan. Ngam adalat tamat. Dagitay, anja ka mo, awan makakaaruba na. Nagapgapon da mo dagitay nga alien. Ngasem kada simrek da, inlak da jigit da, talo pa di padlak na, 1, 2, 3, kagkakanak tuol. Tikawar na kas lagawar, ti barko nga krrrrrg, talaga nga uri padong paraman, nga malukatan. Nalaka ayan, masirip data, jakla mo na niya ilumlumang mo, nga madi, hanga kasjay. Isugarod nga agbalin nga, nabnabiyag, di gimong tayo, no addaan kararag. Haan lang nga dyan natural nga pa nagkakadwa. No di agkararag akas gimong, iso di community, agbiag, iso kung kunana di sisa tayo. Maudi, kunana dito'y, what happens when we pray? The devil trembles, kunana di jay. Agpagargar kano ti jablo. Wen, agsangit ti jablo, no napudno jay kararag mo. Agbuteng, no napudno jay kararag mo, han nakakabailan. Duada garod nga aglablaban, dadto'y ko man ni anghel mo, hanya ti kunana, aglablaban da garod. Di mo kung kunada di ubing tayo day jay. No agbasol ka, kunada di ubing tayo, agsangit di anghel mo. No agkararag ka, agsangit jay, mangsursurot kanya mga demonyo, kunana day jay. Aglablaban da. Panursuro ni Apo Jesus, panursuro na. Hanya ti kunana, adda nagkamali, kunanad to'y pakawanem, agpakumbaba ka. Kunanad to'y umay nakadurdurugan, uy, balsam, tangsitam. No nakhapoy di kararag mo, uwan, kunamon.
At na nakita mo nga nagkapsutan ni kabsat mo, bagaam, ikararagam ko na di anghel mo. Ngam anya mati ko nana, imarites mo, ipos mo adagusen ko nana. So nga da kayo nga managpos ti aramid ti tunggal ma. Ammo ko no sino agragragsak kada kayo. Pride, humility versus pride. Kasjay laeng. No, dali kita gundaway nga, nakurang di kararag tayo, no sinubok na tayo ni Apo Diyos, kunana da ito'y, ag-give up kan, awanin tinamnamam. Kunamo di anghel mo, no. Berberukan na laang, no kas ano katangkan di pamatikin pusong para kanya na. Itis-testingan na laang, no kas ano. Dagarod gayam ko nga nagpagpakararag mo ti board exam ti anak na. Kanuhampay lang makarwar tataapo, kunanan ka. Tawagang kan, jak nga mamati ti kararagan, kunana. Tanamin ano ang insang-sangitan damat, piman. Kakunak mat, inyari nam nga rod tata nakarwaran. Ay, langit apo. Di na may mayat, no, kumano, winan-click na, baka wala lang kanyam. Ngam gaputa nagsangsangit ka, tadahan nga makarkarwar, hanga may mayat tibunga na, wan apo ay ayatin nakpailan ni Apo Diyos. Di nga rin ti kararag. Dahil ti kibagbaga na gamin kakabsat, ti patig ti kararag, kapintasan nga panagsagana, sublyanan tayo, advent, kararag. Dadtoy. Nya ti kunana, imay ni ti Diyos insagana na ni San Juan, nga umay mangisagana ti dalan ni Apo Jesus. Kaanya ti kunana, agkararag kayo, agbabawi kayo ti basulyo, bunyagan kayo, nabunyagan kayo iti danom, ngom isunan to, Espiritu Santo, kasjay di pa nangisagana, ti Diyos ti dalan ni Apo Jesus. Kano kastoy magkanya tayo, si kakararag, anya ti bunga ti kararag, iso day tadalusam tapusom. Tay kunak tatayon. No kaya mo nga maikat dagita galit, inggit kada kwa dita pusom, agaramid ka tinaimbag. Hanggang agberbirok ti pangdadailam kin ni kabsat mo, pang koreheram kin ni kabsat mo, agaramid ka ket tinaimbag, agsukat tinagyan ta pusom, dayta ti bunga ti kararag. Iso nga tatatapanawon ti adbiento kakabsat, no berberuken tayo, no kas ano pa nagsagana tayo, anyaman nga aramiden tayo, may salaang ti ibaga na si kakararag. No daddo maapok mapatpat ganti kararag mo, just wait. Baka no adda mo better plan na kanya mo, adda mo na pinpintas a plano na kingka. Kuno hampay nakasagana di pusom, baka iyor uray na laeng. Tanasamsam ito ti panangapit mo ti bunga na, just wait. Just keep on praying. Agkararag kalata, uray no niya mapaspasamak, agkararag kalata. Iso nga tatatapanawon ti adbiento, kunana agsagana kayo, kunana kasano ti agsagana, tay si kakararag a puso. Tay napinget nga agkararag a puso.